Naman na Lods. Welcome sa Lababong Bisaya, Davao Libay. Lababo mga Lods. Mouse trap. Dagang kayo ni mga Lods. Pero dagan sa kay nakutag kapital ako mga busing. Okay, patakatila ulit mga litson mga Lods. Okay, mura gini atong iapas mga Lods. Akong helper kuha lang siguro lubi sa mong kaunon siguro ni. Akong tilapia mga Lods, mura Buhay o tilapia mga Lods, kay standby man. Dangan sa pero pohon na nanay kapital, ma-deliver na niya kung tanang order mga Lods. 500 sa Unitap.